નમસ્કાર, આપ જોઈ રહ્યા છો વાઇબ્સ ઓફ ઇન્ડિયા અને હું છું આપની સાથે નતાશા. આજનો ચર્ચાનો મુદ્દો છે અગ્નિપથ સ્કીમ, જે ડિફેન્સ મિનિસ્ટ્રી દ્વારા દેશહિતમાં સૈન્યની સેવા કાજે એવા તત્પર યુવાઓ માટે આપણા સૌની વચ્ચે મૂકવામાં આવી છે. દેશ સેવા કાજે મૂકવામાં આવેલી આ સ્કીમને જો આટલી જ સારી આ સ્કીમ, આ યોજના છે, તો પછી સોશિયલ મીડિયા પર આટલું ક્રિટિસિઝમ શા માટે થઈ રહ્યું છે? આ સ્કીમને અનુલક્ષીને ઠેક ઠેકાણે વિરોધ શા માટે થઈ રહ્યા છે? પહેલાં તો જરૂરી છે કે અગ્નિપથ આ યોજના શું છે તેને જાણી લેવાની. અત્યારે ડિફેન્સ મિનિસ્ટ્રી દ્વારા જે મુદ્દાઓ આપણી વચ્ચે મૂકવામાં આવ્યા છે તેની ચર્ચા તો કરીશું જ. આ ઉપરાંત આ સ્કીમમાં જો કોઈ ત્રુટીઓ છે તો તેને કઈ રીતે પૂરી કરી શકાય, અને સાથે જ આ યોજનામાં આગળ કયા બ્લુપ્રિન્ટ અને રોડમેપ આપણી વચ્ચે આવે છે, આ તમામ મુદ્દાઓની ચર્ચા કરવી ખૂબ જરૂરી છે. કારણ કે આ મુદ્દો છે દેશની સૈન્ય કાજે, દેશના સૈન્ય માટે સેવા કરવાનો, અને દેશ સેવાનો આ મુદ્દો છે ત્યારે આ સૌ માટે ચર્ચાનો વિષય બની જતો હોય છે. અને આ જ વિષયની ચર્ચા આગળ વધારીએ. અને આ સમગ્ર અગ્નિપથ પ્રોગ્રામ માટે, આ ચર્ચા કરવા માટે અને આને નજીકથી સમજી લેવા માટે, જો કે હજી ઘણી બધી જે ડિટેલ્સ છે તે આવવાની બાકી છે, પણ જ્યારે આટલું મોટું પગલું ભરવામાં આવતું હોય અને તે પણ દેશના સૈન્ય ક્ષેત્રે, તેની ચર્ચા થવી ખૂબ જરૂરી છે. આપણી સાથે આજે વાઇબ્સ ઓફ ઇન્ડિયાના પેનલ મંચ ઉપર ઉપસ્થિત છે કોમોડોર ઉત્પલ વોરા, જેઓ ડિફેન્સ એક્સપર્ટ તરીકે હું અમને કહીશ, અને સાથે જ વેટરન છે નેવીમાંથી. સર, સ્વાગત છે આપનું વાઇબ્સ ઓફ ઇન્ડિયા. અને આપણી સાથે છે જીતેન્દ્ર નિમાવત, જેઓ આર્મીને રિપ્રેઝન્ટ કરી રહ્યા છે અહીંયા, અને તેઓનો 18 વર્ષનો સમયગાળો તેઓએ આર્મીને આપ્યો છે, દેશની સેવા કાજે આપ્યો છે. જીતેન્દ્રભાઈ, આપનું પણ સ્વાગત છે વાઇબ્સ ઓફ ઇન્ડિયાના મંચ પર. ઉત્પલ સર, સૌથી પહેલો સવાલ મારો આપને છે કે પહેલાં તો તમે આ અગ્નિપથ જે સ્કીમ ડિફેન્સ મિનિસ્ટ્રી દ્વારા લોન્ચ કરવામાં આવી છે તેને કઈ રીતે જોઈ રહ્યા છો? નતાશા, જેમ આપને ખ્યાલ હશે એ પ્રમાણે આ છેલ્લા 3 દિવસની અંદર ઘણી બધી ઇન્ફોર્મેશન ગવર્મેન્ટ થ્રુ અને મિનિસ્ટ્રી ઓફ ડિફેન્સ થ્રુ અને સર્વિસ હેડક્વાર્ટરના જે પ્રેઝન્ટેશન થયા છે એની અંદર દેશના લોકો સમક્ષ મૂકવામાં આવી છે. પણ તેમ છતાં હજુ ઘણા બધા ઘણી બધી ડિટેલ્સ આપણે જાણવાની જરૂર છે. પણ નોટ વિથસ્ટેન્ડિંગ બેઝિક આનું લક્ષ્ય શું હતું અને એ સમજવું ખૂબ જરૂરી છે. કોઈ પણ આર્મ ફોર્સિસને એઝ ધ ટાઈમ પ્રોગ્રેસિસ they have to modernize. Right. And to modernize, you need money. At a time when the whole world is passing through a difficult time, કે જેની અંદર economy is constrained અને defense budgets to a large extent, for a country like India, right, is pegged at almost about 2.3%, for such a long time. We have to be careful as to where we are going to get the money. And out of the 3 armed forces, a situation એવી આવી કે જેની અંદર pension bills were mounting or surmounting, day by day, and it was coming to a situation where it's almost becoming unmanageable. Therefore, out of the defense budget, if suppose 1.45 lakh crores worth of amount is going to get sidelined or siphoned off to pensions and pensionary benefits, the government definitely wanted to have some kind of a situation whereby these pensionary benefits of those who are supposed to be permanent in nature in their service in the armed forces, and once they retire, that load comes down. Okay. And by bringing down that load, that money was to be diverted for the modernization of armed forces. Right. Today, the pensionary and the revenue expenditure એટલો બધો માઉન્ટ થઈ ગયો હતો કે that out of the 100% of army budget, almost about 80%, was being, diverted into pensionary benefits, the ordnance, depots and their maintenance, and also the revenue expenditure. Therefore, the armed forces were not, getting that kind of money, not only for modernization, but even for the capital expenditure. Right. And the progressive expenditure in the 5 years and 10 years and 15 years, the perspective plan. Okay. Now, that is not a very good situation for any armed forces. We are not like, USA, UK or Germany, where, the borders are safe, and you only have to worry about showing the US or Germany or UK's flag in all over the world in your global outlook. Right. We have a situation where the entire LAC, that is the line of actual control, the line of control, LOC,
and IB, international boundary. Right. They are active. Right. And we are besotted in between the two rogue nuclear neighbors, Right. that is China and Pakistan. In addition to that, we are also faced with the troubles from Afghanistan. And China, Pakistan, Afghanistan, Naxals is also known. And it is, getting into a very dangerous situation. Therefore, I think, this is my opinion, that some kind of modernization and capital expenditure money had to be found. Okay. In addition to that, there was also a requirement for creating more jobs and rotating the people in the mold of Army, Navy and Air Force outlook. That is called the military outlook. જેને ગુજરાતીમાં જેને બીબુઓ ઢાંચું કહેવાય કે ઢાંચામાં નાખવાની જરૂર હતી આ દેશના youthને કે જેથી કરીને they understand what is nationalism. Right. And after a certain period of time when they come out, in case, let's all pray to the world, or to the God, that kind of situation never happens. Never happens. But suppose like Ukraine-like situation happens, and if you have to use the youth of the nation, then at least they have held a Kalashnikov, they've fired some kind of a round from a gun, they are ready to be taken into the active service, right, and they can fight for the nation. To defend the nation. So maybe with all this kind of outlook, increase of jobs, giving the national perspective to the people, finding more money in the capital expenditure, making sure that the perspective plans become viable and implementable, and at the same time, the youth of the nation goes to this kind of a mold, and more money is available to the modernization. I think it was the whole the perspective behind this. But having said that, we also have to see too many questions that how this is going to happen, and that is particularly a technically advanced service like Navy, where today's one warship, Natasha, you must hear this, and the viewers also must know, right. One frigate or one destroyer costs today nothing less than 1,500 to 1,700 crores. Okay. One submarine costs nothing less than 1,200 to 1,500 crores. Right. One aircraft carrier, which is only of a very light nature, would cost you nothing less than $2 billion. Right. It's a big amount involved. Yes, so therefore, when you are putting this kind of people for a limited duration on such kind of technologically advanced platform, right, you have to make sure that they are properly trained. એટલે જેમ કોમોડર સર જણાવી રહ્યા છે કે જે બીબુ જે ઢાંચું તૈયાર કરવામાં આવ્યું છે અને તેનામાં આ 17 થી 21 વર્ષના દેશના યુવાને વાળવું અથવા તો તે બદલ પ્રેરિત કરવા અને આ જે સર્વિસ જે સ્કીમ અત્યારે આપણી વચ્ચે મૂકવામાં આવી છે આની પાછળ એક સવાલ એ થાય કે તમારા મંતવ્યો તો ચોક્કસ જાણીશું કે આ સ્કીમ બાબતે તમે શું વિચારો છો, પણ આના ઉપરથી સવાલ એ થાય છે કે શું આ સ્કીમને કારણે કે ભવિષ્યમાં જે તે વ્યક્તિ આ સ્કીમમાં એનરોલ કરે છે તેમને પેન્શન ન આપવું પડે તેને કારણે શું આપણે દેશની સુરક્ષાને ક્યાંક લૂપ હોલમાં મૂકી રહ્યા છે કે કેમ? બિલકુલ તમારી વાત સાચી છે અને ઉત્પલ સાહેબે જેમ જણાવ્યું કે હજુ આપણી સામે કંઈ આ વિશે કોઈ ઢાંચાગત લેખિતમાં આપણી પાસે માહિતી નથી. જી. પરંતુ મને ક્યાંક ને ક્યાંક મારા અંગત મંતવ્ય હું જણાવું, કોઈ સરકાર વિરુદ્ધ નથી, પણ અંગત મંતવ્ય પ્રમાણે તમે આમાં એવું કીધેલું 17 થી 21 વર્ષના જે યંગસ્ટાર છે એમને આપણે ત્યાં આર્મીમાં 4 વર્ષ કે 3.5 વર્ષ આપણે ત્યાં લેશું. પણ આ 17 વર્ષના જે યુવાનો હશે એ +2 યા 12 પાસ કરીને જશે, 4 વર્ષ ત્યાં જશે અને 4 વર્ષ પછી એમનું આગળનું ભવિષ્યનું શું છે? કદાચ એ એકવાર ત્યાં આર્મીમાં જશે અને કોઈ પણ વ્યક્તિ હોય એકવાર એમને ક્યાંય જોબ લાગી જાય પછી આગળના ભવિષ્યનું વિચારતા નથી. તો મને ક્યાંક ને ક્યાંક એવું લાગે છે કે જે યુવાઓ જશે એ પછી એમના પછી આગળનું ભવિષ્યનું એ આખું ઠપ થઈ જશે. મારા અંગત વિચારો આવા છે. અને બીજું કે 4 વર્ષમાં આજે આર્મીમાં 5-6 વર્ષના જે સોલ્જર હોય છે એ ક્યાંક ને ક્યાંક આ આર્મી વિશે શીખતા હોય અને એના પછી એમને આર્મી વિશે ને દેશ પ્રત્યેની ભાવના પ્રગટ થતી હોય. દાખલા તરીકે કોઈ એમને જઈ આર્મી અને દેશ પ્રત્યેની ભાવના પ્રગટ નથી થતી. એમાં તમે એ સંસ્થા સાથે જોડાયેલા રહો, સતત કન્ટિન્યુ, અને એ સંસ્થાના વિચારો તમારામાં આવે પછી એ આર્મીને તમારામાં વિચાર આવે છે. આ 4 વર્ષમાં છે ક્યાંક ને ક્યાંક મને
આ બાબતે એવું કહેવાનું મન થાય છે કે આર્મીની સિક્યુરિટી જે અત્યારે છે, આપણી ઇન્ડિયન આર્મી દેશમાં ફર્સ્ટ નંબરની છે, એ સિક્યુરિટી લીક થશે કે નહીં, આ પ્રશ્ન પણ ઉદ્ભવે છે. એટલે કેળવણીનો જ્યારે આપણે પ્રશ્ન કરીએ કે કોઈ પણ ગ્રેજ્યુએશન પ્રોગ્રામ છે, માની લો કે સર્ટિફિકેટ ડિગ્રી છે તો એ તમને 6 મહિનામાં અથવા તો 1 વર્ષના લમસમ પીરિયડમાં મળે છે. પણ સર, કોમોડોર સરને મારો આ સવાલ રહેશે કે જ્યારે એક એનડીએમાં વ્યક્તિ દાખલ થાય છે અને તે 3 વર્ષનું ટ્રેનિંગ પીરિયડ પાસ કરીને પછી પોતે સર્વિસીસ તરફ આગળ જાય છે, જો એ સિલેક્ટ થાય છે તો, પણ અહીંયા 6 મહિનાનો એ ટ્રેનિંગ પ્રોગ્રામ કરી દેવાયો છે. Do you think that 3 years can be compared to the 6 months of the training program within this Agnipath scheme? But Natasha, let me be very frank. That is a wrong comparison. Okay. You are comparing chalk and cheese. Right. And I will give you a reason for it. Right. NDA, Short Service Commission, this is for officers. Right. આ જે અગ્નિપથ જે સ્કીમ છે ઓફિસર્સ માટે અત્યારે ઇમ્પ્લિમેન્ટ થઈ જ નથી. જી. માટે 3 વર્ષનો ઓફિસરનો ટ્રેનિયર ઇન એનડીએ, નેશનલ ડિફેન્સ એકેડમી, such a prestigious institution, અને આ અગ્નિપથના જે આર્મીના જવાન્સ અને સેલર્સ ઓફ ધ નેવી અને એરમેન ઓફ ધી એરફોર્સને જે ટ્રેન કરવાની વાત છે, that is for the rank, not for the officers. It is for those ranks other than officers. માટે આ જે 6 મહિનાની ટ્રેનિંગ છે, that is you cannot compare with National Defense Academy. You are not going to make officer out of them. Right. You are going to induct them as sailors, as a airmen, Soldiers. as a soldiers. Right. Now, please realize this fact. India is only the unique country in the world which has got 1.1 million standing army. Right. Understand this word, standing army. Right. Therefore, you are facing the enemy on the other side of the border. And the entire, like I said, LAC, LOC and IB is active. And every day firing takes place. People give supreme sacrifices. 1980 onwards, we are facing the proxy war. And in this kind of situation, you have to make sure that the guy, તમે જેને બોર્ડર ઉપર જે તમે એને આગળ કરો છો, he must know what exactly is going to be. Right. Dealing with. Secondly, India again is a unique, country where there is not only one type of warfare. Here there is a jungle warfare, Yes. mountain warfare, Yes. desert warfare, Yes. plains warfare, and therefore you have to train. And each warfare, the modalities, the modus operandi, and checkmating the enemy in a jungle warfare is not applicable in mountain warfare. And mountain warfare is not applicable in desert warfare. Therefore, the rotation of the units that take place, it takes years and years of training. And even after that, persons, they don't become, complete. When even an officer, when he's churned around from one type of warfare to the another warfare, he has to go into the acclimatization course, specialization course, and each and every rank, All sorts of specifications. each and every rank, the officers of Army, Navy and Air Force, they do a specialization course. Right. Here it's a different matter that it is for not officers, Right. but still they have to go the unit level courses. Right. Similarly, Navy, if you are, let's take a case of an engine room artificer, which is called ERA. Okay. Now he is supposed to run the engine of a frigate or a destroyer, which either is indigenous or we have purchased from the Russian sources, Other sources. or we have from the other sources. Right. Now those engines of one frigate is not necessarily the same as other one. Exactly. If today I am driving Maruti or Hyundai, tomorrow if you put me in Mercedes, it's not that I just switch on the thing and start driving Mercedes. Right. And even if I can do that, this is just a rough, That means a very, very it is example. 100 times more advanced Right. running a ship, Right. running those engines, being part of the command and control team, and to fit into that command and control. When a missile is approaching at you, you have to fire the anti-missile. And when you pick up from on a radar, and when you have to lock onto that missile, and then in a fraction of seconds, you should be ready to take on and destroy that missile.
Right. And therefore it goes into years and years of training. Right. Now you may say, or somebody may say that 25% of those people are going to be selected and retained. They will merge into the overall pool. Yeah. Well, it's so good. I What wish. happens to the 75%? No, 75% in any case will get chucked out. Right. They will be happy with 12 lakhs and they will go home. But even this 25% who has to get merged into this, so-called specialized pool. And today's warfare, apart from the warfare that I mentioned, now it is also space warfare. The electronic warfare, cyber warfare, information warfare. This takes years and years of people to train. They won't be able to merge again. And no, they may be merged. I am not saying I am not being negative. I mean, we can't So, be into no. average. Natasha, let's be clear. There is at this moment of time, without any data, without any prospectus, without any literature, without any blueprint, which is not yet available. Right. So therefore, one has to read the fine print. But please allow me to say that with I have lots of in hesitation in accepting this at this moment of time. Okay. If it goes well, yes, good luck to us, good luck to our nation, and I hope it works out. But there are many chances that we may face the hiccups, and therefore I'm sure the 3 service headquarters will keep refining this system as and when you move on to that path. Ahead, right. And mid-course corrections or mid-course guidance will continue to be provided to this scheme. રાઈટ સો સમયાંતરે એનામાં હવે રોડમેપ કઈ રીતનો તૈયાર થાય છે એની બ્લુપ્રિન્ટ કઈ રીતે તૈયાર થાય છે એ તો જોવાનું જ છે બટ કોમોડોર સરે ઘણા બધા મુદ્દાઓ કીધા એમાંનો એક મહત્વનો મુદ્દો છે કે જેટલા લોકો 2023 સુધીમાં એમનો પહેલી બેચ શરૂ કરવાનો અભિગમ છે અગ્નિપથ સ્કીમ અંતર્ગત અને તેનામાં મેં જેમ કહ્યું કે 17 થી 21 વર્ષની યુવા વય તેનામાં 25% જે લોકો છે આ 4 વર્ષનો ટેન્યોર પૂરો કરીને તેઓ આગળ ફોર્સીસમાં મર્જ થઈ શકે પણ એમાંથી 75% જે વર્ગ છે એ તો સીધો બહાર આવી જવાનું છે આ 75% વર્ગ શું માત્ર 12 લાખની 4 વર્ષ બાદ તેમના હાથમાં આવનારી રકમથી ખુશ થશે કે પછી તેઓના ભવિષ્ય માટેનું વિચાર આ રોડમેપમાં તૈયાર કરાશે અને તમને શું લાગે છે કે આ શોર્ટ અત્યારે આપણે અગ્નિપથ સ્કીમ જ કહીએ કે તેને અન્ય કોઈ સ્કીમ સાથે અથવા તો ભરતીઓ સાથે કમ્પેર કરી શકાય કે કેમ અને કેમ નહીં કારણ કે ઘણા બધા વેટરન્સની વાત કરીએ તો અત્યારે સોશિયલ મીડિયા પર આ બાબતે ઘણું ક્રિટિસિઝમ લોકો કરી રહ્યા છે અને તેનામાં ઘણા બધા ફોર્સીસના વેટરન્સ છે કે જેમણે 50 વર્ષ દેશના સૈન્ય કાજે આપ્યા છે અને હવે આ સ્કીમથી તેઓ ક્યાંક નારાજ છે બિલકુલ આપણી વાત સાચી છે અને આપણે જે 12 લાખ કીધું એ નહીં મારા ધ્યાને તો જે સામે આવેલું છે 10 લાખ 11.5 આઈ થિંક 11.5 સમથિંગનું આખું પેકેજ હા તો હવે જે 75% જે યુવાઓ છે બહાર આવીને શું કરશે એમનો કોઈ રોડમેપ તૈયાર છે અત્યારે આપણી સામે તો આવ્યું નથી એટલે આપણે જે વિચારીએ છીએ 75 હું એવું અત્યારે ગવર્મેન્ટ એક નોટિફિકેશન બહાર પાડ્યું છે જસ્ટ કે જે પણ બહાર આવશે એમાં દે વિલ ગેટ પ્રાયોરિટી કે એમને પોલીસ સીઆરપીએફ પેરામિલિટરી ફોર્સિસ ને બીએસએફ ની અંદર એમને પ્રાયોરિટી આપવામાં બિલકુલ હવે મારો ક્વેશ્ચન એ છે કે ઓલરેડી અહીંયા ગુજરાતમાં હમણાં જ તમે જોયું હશે સાહેબ 6 તારીખે આ જ એક સર્વિસમેનોએ આંદોલન કરેલું બરાબર એમાં મારા હું પોતે આગળ એમાં હતો અને એ 10% અનામત એ જે નોકરીની બાબત છે એના માટે જ આંદોલન થયેલું છે અને આવા બીજા વિવિધ 14 મુદ્દા જો આ લોકોને જો આ ગવર્મેન્ટ નોકરી નથી પ્રોવાઈડ કરાવી શકતી તો આપને લાગે છે મને તો નથી લાગતું કે આ 7 આઉટ ઓફ 75 જે આવે છે એમને આ લોકો જોબ પ્રોવાઈડ કરાવી શકે મને બિલકુલ નથી લાગતું કેમ કે આ લોકો જે એક્સ સર્વિસમેન છે એમને ઓલરેડી જીઆર પરિપત્રો થયેલા છે તો એમને નથી ગવર્મેન્ટ પ્રોવાઈડ કરાવી તો આ લોકોને કેવી રીતે થશે બીજું કે આ લોકોમાં બહુ વધારે બેકારી મારા પ્રમાણે થશે કેમ કે આ બેકારીનો મુદ્દો કદાચ હું તમને હજી બીજો ક્વેશ્ચન પૂછવાની જ હતી કે આ બેકારીનો મુદ્દો છે કે કદાચ અત્યારે આપણે જોઈ રહ્યા છીએ કે આગામી 1.5 વર્ષમાં 10 લાખ ભરતીઓની કેન્દ્ર દ્વારા જે અત્યારે જાહેરાત કરવામાં આવી શું આ સ્કીમને તે હેઠળ મૂકવામાં આવી હોય એવું પણ લાગે છે હવે આ તો એક પોલિટિક્સ મુદ્દો છે કે ભાઈ ચૂંટણી નજીક આવી રહી છે તો આ રીતે કરી શકે નો ડાઉટ એ આપણે નથી પણ હું તમને કહું કે એક આર્મીમાં જે જતા હોય છે એમને આર્મીમાંથી પછી આવ્યા પછી એમનું એક સ્વાભિમાન હોય છે પોતાનું
હવે હું તમને કહું, અત્યારે કદાચ 12 પાસ કરીને એક યુવાઓ છે, બારે અગર એમને કંઈક રેકરીમાં કંઈક દુકાન ખોલવી હશે તો એ ખોલી શકશે, પણ એ 4 વર્ષ પછી જો આર્મીમાંથી આવી અને એ બારે રેકડીમાં દુકાન નહીં ખોલી, પોતાનું એક સ્વાભિમાન થઈ જાય છે. આર્મીમાં એક અલગથી નેચર થઈ જતું હોય, એ બારે આવીને એક પ્રોફાઇલ બની જાય છે અને એક સરમ અનુભવ છે. અને આ હું એટલે કહું છું કે અમે જે અનુભવ્યું છે આટલા વર્ષોમાં, એ તમને કહેવા માગું છું કે આમાંથી મોટામાં મોટી બેકારી ઉત્પન્ન થશે, મારા મંતવ્ય મુજબ હું કહું છું. અને બીજું મારે એ કહેવું છે કે 4 વર્ષમાં એમને ઓલરેડી ખબર છે કે અમે 4 વર્ષમાં જતા રહેવાના છે. અત્યારે જે આર્મીનું ડિસિપ્લિન છે એ અમારાથી કદાચ 1 નંબર સિનિયર હોય કે જુનિયર હોય, એ અમે એકબીજાની વાત માની અને એ ઓર્ડર કરે, એ ઓર્ડરને ફોલો કરી. તો મને એવું લાગે છે આ 4 વર્ષવાળા છે ક્યાંક ને ક્યાંક એ ઓર્ડર ફોલો નહીં કરે, કેમ કે એમને એવું છે કે અમે 4 વર્ષે જતા રહેવાના છે. તો અમારું આ આર્મીથી કાંઈ આ ઉપરવાળા જે છે મારાથી સિનિયર, એ અમારું શું કરવાના છે? આવું ઘણા બધા પ્રશ્નો થશે. અને આ મને એવું લાગે છે કે એક રેગ્યુલર આર્મી અને એક આ કોન્ટ્રાક્ટ બેઝિસ આર્મી જે આપણે કહીએ છીએ કે અગ્નિવીર, એ બંને વચ્ચે ફ્રેક્શન ઊભું થશે. આ મોટામાં મોટું તમે અંદરો અંદર આ તમને જોવા મળશે આવનાર 10 વર્ષમાં કે આપસમાં એ ઘણું બધું આવું જોવા મળશે. ઘણી બધી ટેકનિકાલિટીઝ હજી આપણી વચ્ચે આવશે, પણ એ ઉપરાંત મારો સવાલ સર આપને રહેશે કે આ જોબ પ્રોગ્રામને, આને આપણે જોબ પ્રોગ્રામ કહીએ કે પછી એને સર્વિસીસ પ્રોગ્રામ કહીએ, એક તો એ પણ સવાલ છે. અને જે લોકો આમાં ભરતી થશે એમના માટે આ પ્રોગ્રામ કઈ રીતે બેનિફિશિયલ છે, કદાચ એ પણ ચર્ચા કરીએ. કે માની લો કે જે યુવા અથવા તો યુવતી આ પ્રોગ્રામ અંતર્ગત ભરતી થાય છે, મે બી દે આર ધ ફર્સ્ટ બેચ એઝ વી આર એક્સપેક્ટેડ ઇન 2023. આ ફર્સ્ટ બેચ બહાર નીકળે ત્યારે એમના માટે આ પ્રોગ્રામ કઈ રીતે બેનિફિશિયલ થાય છે, તમને શું લાગે છે અત્યારે દૂરંદેશી પ્રમાણે? Natasha, actually, really come to think of it, જો આ ખરેખર આ સ્કીમ સારી રીતે ઇમ્પ્લિમેન્ટ થાય અને ઇફ ઇટ ગોઝ થ્રુ, તો એના ઘણા પ્લસ પોઈન્ટ છે. જેટલા માઇનસ પોઈન્ટ છે એટલા પ્લસ પોઈન્ટ તો છે, જો આપણે માનવું જોઈએ, એમાં કોઈ સવાલ નથી. કારણ કે to serve for the honor of your country, it is ultimate. And to give supreme sacrifice for your nation is also the ultimate honor. I mean, anybody would who's been wearing a uniform would always wish કે મારું બોડી જો મારે કાં તો હોસ્પિટલમાં કે મારે કોઈ વોર્ડના હોસ્પિટલના બેડમાં ડેથ આવે, એની કરતાં મારું ડેથ should come with my boots on, guns blazing, અને my dead body should be wrapped in the national flag and reverse arm is carried out. What is the best way to go out of this world? This is the ultimate honor that you can get from your country. તમને ખબર નહીં હોય પાકિસ્તાનની USA ની અંદર, when a national hero dies, his body is cremated in the national cemetery across the Potomac River in Arlington Cemetery, along with the presidents and vice presidents and senators. I mean, that is the kind of a thing a warrior looks for it. And that is why I'm telling you, you have to, till now, the armed forces has its own cult, its own requirement. And that is why it says, Paltan ki izzat, teri izzat. It's a matter of national pride. Yeah, Desh ki izzat, teri izzat. And on this, the armed forces are surviving. આ જાતના ethos ઉપર. Therefore, and look at the reality of life. Armed forces has never ever let down this nation. Whether it is earthquake, whether it is havoc, whether it is cyclone, whether it is floods, or whether it is proxy war, or whether it is war, or active war. Why are we, make sure, I'm not saying that why are we doing it, but I'm saying now that you are doing it, please be 200% sure that you are not tinkering around with the last bastion of the country, which has not let you down. Otherwise, history will not forgive you. Exactly. What more I can say? Because as of now, on what basis I can discuss? So, scheme may be very good, and I hope it is very good. And I hope it fructifies. I hope it goes through. And I hope that what I and, they are probably our apprehensions are there, we are proved totally wrong. I would like to be proved wrong. But if that doesn't happen, Natasha, then history will not forgive us for tinkering around with the last bastion of the country that has not let you down ever.
આઈ એમ શ્યોર અત્યારે જેટલી આપણે અહીંયા બેસીને વાતો કરી રહ્યા છે આ વાતો જે દર્શકો સમક્ષ આપણે મૂકી રહ્યા છે પણ દર્શકો પણ વિચારે છે આજે સોશિયલ મીડિયા પર જો આ મુદ્દો ટ્રેન્ડ થતો હોય તો એનો મતલબ એ છે કે એની પાછળ જેટલા પણ સર્વિસમેન છે, જેટલા દેશના જાણકાર અને જાગૃત યુવાઓ છે તેઓ આ બાબતે વિચાર કરી રહ્યા છે. કોમોડર સર અને કદાચ આપ પણ જીતેન્દ્રભાઈ આ વાતે અગ્રી કરશો કે ભારત દેશની જે ફૂડ સોલ્જર ની પ્રણાલી છે, આપણે જોઈએ છીએ કે ચાઇના પાસે આટલી આર્મી છે, આટલું બટાલિયન છે, રશિયા પાસે છે, જર્મની પાસે છે. શું ભારત આ દિશામાં વિચાર કરીને આ એક સ્કીમને ઇમ્પ્લિમેન્ટેશન મૂકવાનો, આ એક પ્રોગ્રામ અને આ એક સફળ અભિગમ બનાવવાનો પ્રયત્ન માત્ર અથવા તો હેતુ માત્ર હશે એવું લાગે છે? બિલકુલ તમારી વાત સાચી છે, પણ ભારતમાં એવું નથી. કદાચ હું એવું ઈચ્છું કે આપણા જેટલા નેતાઓ છે એ 4 વર્ષથી આર્મીમાં અગ્નિવીર તરીકે જાય અને પછી રાજનીતિમાં જાય તો એ વધારે ચાઇના અને આપણે બધા સુટેબલ થશે. પણ આવું અહીંયા મને નથી લાગતું. આવું આ ખાલી અગ્નિવીર માટે આપણા આમ જનતા માટે જ છે. પણ હું એવું ઈચ્છું છું કે આપણા રાજનેતાઓ આમાં જાય, જો વધારે સારી સ્કીમ હોય હું એનું સ્વાગત કરું. અને સાહેબે હમણાં કીધું કે આમાં ઘણા બધા યુવાઓ, મોટા ભાગના યુવાઓ આમાં જોડાશે અને એક યુક્રેન જેવી કદાચ પરિસ્થિતિ આપણે અહીંયા આવે તો એ આપણા માટે બહુ આ બધા યુવાઓ ફાયદા કરે. તો મેં હમણાં જ સરકારમાં પણ રજૂઆત કરી હતી કે આપણી જેટલી પ્રાઇમરી સ્કૂલો છે, જે હાયર સેકન્ડરી સ્કૂલો છે, ઘણા બધા નિવૃત્ત આર્મી અત્યારે છે, તો એ ત્યાં આવું આ કોર્સિસ ચલાવો અને ત્યાં 10મા ધોરણથી કે પ્રાઇમરી 5th ચાલુ કરાવો તો એ બધે આ રીતે આપણે કામ લાગશે મને ક્યાંક ને ક્યાંક. પણ આ જે અગ્નિવીર છે એમાં ક્યાંક ને ક્યાંક હજુ આપણી પાસે આવ્યું નથી. સારી છે અને જો સાહેબે કીધું કે રેગ્યુલર આ રીતે પ્રોપર એનું ઇમ્પ્લિમેન્ટ થાય તો કદાચ બદલાવ જરૂર, પણ ઇમ્પ્લિમેન્ટ થાય તો આ પ્રશ્ન જ છે. જે પણ આપણે ત્યાં ગવર્મેન્ટની જે પણ સ્કીમ થાય ઇમ્પ્લિમેન્ટમાં આવે છે પૂરેપૂરી ત્યાં ઇમ્પ્લિમેન્ટ થતી નથી. આ એક પ્રશ્ન જ છે. મોટો પ્રશ્ન જ છે. ગમે તે આપણે ગવર્મેન્ટ જે યોજનાઓ લાવે છે એનું ઇમ્પ્લિમેન્ટ બહુ જરૂરી છે. Let me tell you one thing, and that will, that will say everything. જ્યારે ડેઝર્ટ સ્ટોર્મ, જ્યારે US અને અલાઇડ ફોર્સિસે જ્યારે લોન્ચ કર્યું ત્યારે US was not doing well in initial phases and all that. Okay. The army chief at that moment of time walked up to the president in the Oval Office and he told the president of the United States that a nation which creates only pizza parlors cannot face the operation like Desert Storm. Right. Do something. Right. And therefore the integration of the civil and military technology along with the youth of the nation is a fundamental need of the country. Right. If you start worrying about atta, dal, chawal, the amount of money that is going to the armed forces, that is not the right way to go about the it. Forces. If you want to build the armed forces, modern armed forces, technologically savvy, then money has to be found. Right. And that finding that right kind of money and right kind of defense budget, it is the basic, functionality of the, the bureaucrats and the netas. Because you can't say that I will continue to have defense budget stagnated at 1.9 or 2.1 or 2.3%, but we will go and fight in the Asia Pacific region. And we will go and take over South China Seas. Right. It doesn't happen. Navy needs 200 warships. The plan of the Navy is still not implemented. Right. 121 aircrafts for the Air Force air squadrons have not yet materialized. For that Therefore, find the money. And you see that someone may get up and say, but we do not have, this country doesn't have that kind of money. Now, if you do not have the money, then geostrategically and geopolitically, you have to ensure an environment. The so-called geostrategic fabric has to be created in such a way by the rulers of the country that country has no need to go to war. Exactly. But that is not the situation in India. Yeah, but that is not the situation in India. Exactly. Therefore, if you have the pot boiling on the LAC, on the LOC, on the Afghanistan corridor, on the Nepal, on the Myanmar, on the Gwadar coast, and then you say I do not have 1.9 or 2.1% of the GDP, more than that I cannot spare for you,
then I'm sorry. It needs a very, very detailed outlook. રાઈટ. And that outlook must be changed. Then, Sure. I mean, both ways it cannot happen. અત્યારે આપણે કહીએ છીએ કે ટેકનોલોજીનો બહુ આપણે જરૂર છે, ઉપયોગ છે, પણ જંગ હંમેશા છે ને જોશથી જીતી જતી. હવે આ યુવાઓ જે 4 વર્ષમાં આવશે એમાં આ જજ્બા કે જોશ હશે. તમે અત્યારે યુક્રેનનું યુદ્ધ ચાલી રહ્યું છે જોવો છો કે ટેકનિકલ એટલી બધા હથિયારો નથી, પણ એનામાં જોશ એવો છે, એમાં એના દેશને બચાવવાનો જજ્બો છે એ જરૂરી છે. એ 3.5 વર્ષમાં કે 4 વર્ષમાં આ યુવાઓ લાવી શકશે, એ મોટો અહીંયા પ્રશ્નાર્થી એ પણ છે. મુદ્દાઓ ઘણા બધા છે, પણ જેમ શરૂઆતથી આપણે કહેતા આવ્યા છે કે આ અગ્નિપથ જે સ્કીમ છે કે જે અંતર્ગત 4 વર્ષ માટે 17 થી 21 વર્ષના દેશના એવા યુવાધન કે જે ફોર્સીસમાં એનરોલ કરી શકશે, આ 4 વર્ષનો એક એવો પ્રોગ્રામ છે કે જે ફૂટ સોલ્જર્સ વધારવા માટેનો એક હેતુ અત્યારે આપણે ઓવરઓલ વિચાર કરી શકીએ કે દેશના સૈન્ય કાજે સૈન્યને વધારે બળ મળે તે માટે આપણી વચ્ચે મૂકવામાં આવ્યો છે. પણ હજી આ જે સ્કીમ છે તેની બ્લુપ્રિન્ટ આવવાની બાકી છે. તમામ ટેકનિકલ ડિટેલ્સ કે આમાં આ પ્રોગ્રામ અંતર્ગત, આ સ્કીમ અંતર્ગત મહિલાઓ એનરોલ કરી શકશે કે કેમ, તેઓની માટે કેટલું રિઝર્વેશન છે, કઈ રીતે આ 25% જે યુવાઓ જે 4 વર્ષનો પ્રોગ્રામ પૂરો કરીને જે 25% યુવાઓ સિલેક્ટ થશે તેઓને આગળ કઈ રીતે લઈ જવામાં આવશે, જે 75% એટલે કે જે 75% યુવાઓને આમાંથી બાકાત રાખવામાં આવશે 4 વર્ષ બાદ, તેઓનું આગળ શું થશે. આ તમામ વાતો છે, પણ આ તમામ વાતોથી અમુક પ્રશ્નો ઉદ્ભવે છે કે શું આ સ્કીમ દેશના સૈન્યને ક્યાંક ભવિષ્યમાં ખતરામાં તો નથી મૂકતું, તેની સાથે સાથે આ દેશના યુવાધનને શું મોટા ભાગે રોજગારી પૂરી પાડવામાં મદદ કરશે કે કેમ. અને તેનાથી સૌથી ઉપરાંત એક પ્રશ્ન છે કે દેશ માટેનો જે પ્રેમ છે, દેશ માટેનો જે જજ્બો છે, તે જગાવવામાં આ સ્કીમ કેટલી લાભદાયી બની રહે છે જોવાનું રહેશે. કોમોડોર ઉત્પલ અને જીતેન્દ્રભાઈ, આપ અમારી સાથે આ ચર્ચામાં જોડાયા તે બદલ આપનો ખૂબ આભાર. આજના વિષય અંતર્ગત હાલ બસ આટલું જ. આવા જ અલગ અલગ વિષયો સાથે ફરી મળીએ. ત્યાં સુધી મને આપશો રજા. નમસ્કાર.